1 menit 49, 46. 1 menit 37. 1 menit 30. 1 menit 25. 1 menit 20 detik. 1 menit 15 detik. 1 menit 10 detik. Sejenak dan detik-detik sejarah baru akan dihitung oleh Bapak Haji Irman Yasin Limpo dalam hitungan 10 detik menjelang sejarah baru.